Pamiarsa, Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Wangaya nyiagayang 50 diri tenaga medis, luire 44 perawat miwah nem diri dokter sane majaga 24 dauh rikalaning rahinan Nyepi. Manut PLT Direktur RSUD Wangaya, Dokter Dewa Putu Alit Parwita, M.Kes, paiketannyane sampun nyiagayang kawentenan tenaga medis wiadin dokter antuk ngrawat pasien sane rawat inap utawi ritatkala ngarepin pasien sane ngranjing ring rahina Nyepi. Sesanane puniki kaaptiang sida kamargiang dahat becik antuk ngicenin ayahan majeng krama. Paiketannyane taler sayaga 24 dauh sajeroning ngicenin ayahan majeng pasien sane rawat inap wiadin pasien sane rauh ritatkala rahinan Nyepi. Persiapan rumah sakit dalam rangka Nyepi, seperti biasa, kita selalu menyiapkan baik SDM, ya, nanti yang jaga sesuai dengan jadwalnya, kemudian fasilitas dan ruangan yang lain ya sudah kita siapkan, ya, terutama tim-tim yang jaga juga ya sudah kita siapkan. Ya, secara umum sih sudah siap. Nggih, sudah tidak ada masalah sih dengan untuk Nyepinya nggih. Nggih. Kawewehin, paiketannyane taler sampun ngwatesin pangunjung mangda nenten akeh krama sane rauh ka RSUD Wangaya tur mangda nglaksanayang social distancing antuk nyaga jarak ameter. Tiosan punika, karesikan wewidangan rumah sakit patut kaurati becik antuk nambakin panglimbakan virus coronane puniki. Ngurah Wira, Bali.